ada suara paket serbet tapi aku ngantuk. Di Bantal nggak ada yang lebih buluk lagi ya. Tidur lumayan berapa menit. Aku tidur dulu ya. Bangunin jam 2. Jam 2 apa sih? Bangunin jam 3. Masih dipakai. Kak, ada siung nggak? Siung? Yang saset? Nggak ada lah siung mah. Adanya? Gelombel saset. Iya deh mau. Siung apa gelombel ya? Oh siung ya. Siung nggak turu je. Nggak mau, pengen yang seger-seger. Pakai air dingin. Minum es kopi sekian. Pakai air dingin. Oh, gue nyeduh sekali mau ini. Minum gelasnya, sendok sama air dinginnya ya. Mendadak pusing banget sih kepala gue.